Nyob zoo rau ib tsoom tub kawm ntxhais kawm txhua leej txhua tus yom. Nyob rau hauv zaj video ntawm no ces kuv yuav los qhia txuas mus ntxiv yom. Kuv yuav los qhia txog qhov ntawm uas peb ua cov khaub ncaws Hmoob ne yom. Es tom qab peb ua khaub ncaws tag lawm ces peb yuav los ua txoj hlab siv rau uas tus tib neeg no yom, nws siab siv yom. Ces peb yuav los ua txoj siv Hmoob ne yom, es tias peb yuav ua li cas thiaj xaws tau uas txoj siv Hmoob yom. Ces qhov ntawm no na kuv qhia ua ntej tshaj plaws yom, peb yuav mus xaws khaub ncaws thiab xaws uas hlab siv yom. Ces khaub ncaws peb xaws tag lawm yom, kuv twb qhia ua ntej yom, lub rho no twb nyob rau ib zaj video kuv qhia ua ntej lawm. Ces lub ris hauv no twb nyob rau ib zaj video kuv qhia ua ntej lawm thiab yom. Ces cov no nws twb los muaj vib thi uas qhia xaws tag lawm ces kuv yuav tsis qhia lawm yom. Ces qhov txuas mus ntxiv nyob rau hauv uas zaj video ntawm no ces kuv yuav los qhia txog qhov uas peb xaws txoj hlab siv Hmoob yom. Hais tias peb yuav xaws li cas na yom, ces ua ntej tshaj plaws yom, peb yuav tsum tau muab uas cov khaub ncaws ntawm no nws preset yom, preset yom, ok, peb muab preset rau kom nws txhob ua hauj lwm na yom, kom nws tsis txhob piam na yom, thaum peb mus ua txoj siv yom. Ces qhov no ces ua ntej tshaj plaws yom, ces nej los nias rau lub khaub ncaws saum no na yom, nej los nias rau lub khaub ncaws ntawm no, ok. Nej nias rau lub khaub ncaws no tag ces nej los rau qhov ntawm no yom, ib nias li no, ces kom nws select tag ces nej los khij khuam rau ntawm no, ces nej mus rau qhov preset yom, los yog control K yom. Ces tom qab nws tau li no tag lawm yom, ces peb los rub uas kom rov qab pom tus tib neeg na yom. Ces peb los rau lub khaub ncaws ntawm no ces yog peb yuav mus xaws txoj uas hlab siv, siv rau lub khaub ncaws no yom. Ib nias rau lub khaub ncaws ntawm no, ces koj los nias rau qhov qab no, khij pos mas li no, yuav ib lub qhoj pos mas li no xwb yom. Ib lub qhoj pos mas li no, ces tom qab nws tau kiag li no lawm, nws tau kiag li no na yom. Ces koj los khij kiag rau lub khaub ncaws saum no, koj los khij kiag rau lub khaub ncaws saum no, tau kiag li no, koj khij rau lub khaub ncaws no, ces koj los nias kiag rau no yom, ces koj muab copy khij khuam, copy kiag ib daim, khij khuam ces koj paste yom, ib daim kiag nyob rau hauv no thiab, tau ob daim. Tom qab nws tau ob daim tag ne li cas ntxiv yom, ces peb los muab nws ntxeev kiag yom, koj khij khuam rau qhov ntawm no, koj muab nws ntxeev kiag, kuv twb qhia peb ntxeev lub ris thiab lub rho lawm, kuv ntseeg tau tias nej yuav tsum nkag siab rau qhov ntxeev hais tias yog vim cas peb thiaj ntxeev yom, ok. Txhawm rau kom uas nws pom xis yom, ces ok, hais li no xwb ces tej zaum kuv ntseeg tau tias cov tub kawm thiab ntxhais kawm yuav nkag siab lawm yom. Ces peb los rau qhov kws fit horizontally yom, los yog control J, ces peb tib nias ib teg rau yom, ces nws ntxeev kiag li no. Ces tom qab lawm tag ces peb los khij kiag rau hauv no na yom, ces nej yuav pom lub lus xom tawm, nej muab txav kiag li no, ces nej muab qhov nruab nruab saum no txav kiag mus rau saud yom. Nej muab txav kiag mus rau saud li no, pos mas li no, txav kom nws txhob deb deb heev na yom. Ces pos mas li no nej saib saib puas tau ncaj yom, yog tsis tau ncaj ces nej kuj txav ntxiv, txav ntxiv kom haum haum li no. Ces tom qab nej txav tag li no ces nej yuav pom tau tias nws haum lawm na yom. Nws haum lawm ces ua li cas yom, ces peb los khij rau lub khaub ncaws saum no yom, peb los select li no, khij qhab vaib yom, nej khij qhab vaib ces nej select, kuv twb qhia nej tias select yog li cas lawm yom, kuv ntseeg tau tias nej paub lawm. Ces nej los muab select li no kom tau ob daim yom. Ces nej muab txav kom ze ze na yom, txav kom ze ze rau ntawm uas nws lub pawj ntawm no yom, lub pawj uas lub duav lub L ntawm no yom. Kom pos mas li no ntag lam, pos mas li no. Ces tom qab ntawd tag nej muab txav kom haum haum no na yom, kom haum haum pos mas li no. Ces tag ces peb yuav tsum tau teeb ib daim ob daim uas nws ib yam zoo li ntawm no mus rau sab tod thiab yom, tab sis peb tsis teeb lawm yom, ces peb cia li copy xwb yom. Ces nej los nias rau lub khaub ncaws saum no yom, ces nej los khij select ob daim no, ces los khij khuam, ces nej los mus rau copy, ces nej khij khuam copy ib zaug ntxiv yom. Nej vas yom, ces tau kiag ob daim. Ces nej yuav pom nyob rau tom lub naj taab peb dim no nws yuav tau ob daim los ntxiv thiab yom, ces nej los khij kiag rau qhov ntawm no xwb yom, ces nej txav na yom, muab qhov no txav kiag los rau pem no, txav kiag los li no, ok, txav kiag los li no yom. Ces tag ces nej muab qhov ntawm no yom, txav kiag mus rau tom no thiab, txav kiag los ntxiv. Txav kiag los ntxiv. Txav ntxiv thiab yom, nej txav ntxiv thiab. Txav kom haum haum na yom, txav kom haum haum. Tom qab uas nej pom tau tias nws txav tau lawm ces peb xaws na yom, ces tam sim no ces xaws na yom. Kuv yuav qhia peb xaws tias peb yuav xaws li cas thiaj xaws tau yom. Ces nej los nias rau lub uas khwj mws yom, khwj mws uas peb xaws pab koj tij peb yeej xaws xaws no na yom. Nej los nias rau lub khwj mws lub rhuab na yom, lub rhuab saum no. Ib nias rau lub khwj mws no, ces nej txav yom, nej ua ntej sab peb yuav xaws ces nej los xaws ob qho saum no ua ntej rau, xaws sab saum no mus rau no, nej xaws rau qhov no tag, Ces nyob los xaws hauv qab no los rau qhov ntawm no. Tag ces nyob los xaws tom pob tw ntawm no mus rau qhov no. Tag ces nej xaws ntawm no mus rau no. Tag ces los xaws qhov ntawm no los rau hauv no. Es tag ces xaws qhov ntawm no mus rau daim no. Kom nyias xaws nyias li no nej thiaj nkag siab na yom. Yuav tsum xaws kom thwj thwj na, yog nej nplam kiag ib qho kham tas ntwg ces nej yuav xaws tsis tau yom. Ces xaws li no yom. Ok, tom qab nws tau kiag li no lawm ces peb los nias rau qhov lawv sau tias simulate yom, peb nias rau simulate. Nej yuav pom na yom, nws maj mam nce mus rau saud yom. Ces nej los nias, rov qab los nias kiag rau lub khwb mus ntawm no na yom, nias kiag rau lub khwb mus ntawm no. Nws tsis txhob pub nws mus siab siab heev yom. Tsis tau muab nws rub rov qab los rau hauv no thiab, yog nws mus siab dhau lawm ces zoo li nkaus nws kuj tsis khwv ib zaug yom. Zoo li no na yom. Ces peb yuav muab nws xaws, muab nws tuav qhaab cia tsis pub kom nws mus deb deb li no yom. Ces peb yuav tsum muab nws tuav qhaab cia yom, rub kom nws los rau hauv no thiab. Rub, yog nej rub no ces nws tsis nyob na yom, nej saib nws yuav, nej rub no tag nej rub ib pliag lawm nws mus lawm, rub tag ib pliag nws mus lawm na yom. Ces zoo li nkaus tsis zoo nkauj yom. Ces nej yuav tsum los mus rau saum lub khwb mus puag saum no yom. Ces nej los kuav kiag rau ntawm no, nws yuav nyob li no yom. Ces nej los kuav kiag rau qhov ntawm no, nws yuav nyob li no, nws yuav tsis mus lawm. Ok, nej muab mam rub. Kuv mam li no yom, tsis pub kom nws mus rau saud na yom. Nej yuav tsum los nias rau lub khwb mus no na yom, nej los nias rau lub khwb mus no. Ok, qhov no yog qhov uas xaws kom kab tau tias kom tsis pub nws nce mus saud yom. Nej tsis xaws tuav no ces nws yuav nce ib yam li puas tau uas nej pom thaum kuv rub rub ntawd yom, nej rub tag nrho nce lawm, rub tag nrho nce lawm. Ces yog nej muab qhov no tuav qhaab li no ces nws yuav tsis mus lawm, nws yuav nyob hauv no xwb yom. Nws yuav nyob li no, nws yuav tsis mus qhov twg lawm, nws yuav nyob li no xwb yom. Ces kom cov tub kawm thiab ntxhais kawm kom nkag siab txog qhov ntawm no yom. Ces nej thiaj tias, ub, yog vim li cas xwb ho rub ne, peb sim rub thiab sob, nej tsis khaub cai qhov mais ces nej yuav tsis paub rub yom. Ces kom peb kab pab mas tias, ok, nej txhob xaws ntau ntau qhov no, nej xaws tham mab das zoo yam li uas xaws ntawm, xib xaws ntawm no xwb yom. Ces wb xaws npaum li no xwb yom, ces kom cov tub kawm thiab ntxhais kawm nej nkag siab tias qhov no yog kuv tuav na yom, kuv tuav kom tsis pub kom txoj hlab siv ntawm no nws nce mus saud, kom nws nyob ib puag ncig ntawm qhov uas kuv muab lock khaws cia no na yom, qhov uas kuv tau cov, kuv nias lub khwb mus no na yom, qhov kuv nias lub khwb mus no na yom, kuv nias lub khwb mus no yom, ces kom nws nyob ib puag ncig li no xwb, tsis pub kom nws mus qhov twg. Ces qhov no yog qhov peb tuav txoj hlab siv na yom, tuav txoj hlab siv. Ces tom qab uas peb tau li no tag lawm na yom, ces peb rov qab los nias rau uas qhov khwb mus ntawm no na yom, peb nias rau qhov khwb mus ntawm no ib teg. Ces nej yuav pom tias nws muaj cov uas liab liab no na yom, cov liab liab no mas ib chim nej xa mus rau tom kab tua nws tsis pom lawm no, nws yuav zoo nkauj lawm xwb, nws yuav tsis pom qhov liab liab zoo no yom. Tab sis nyob rau hauv lub program uas peb xaws Marvelous ntawm no ces nej yuav pom tau tias nws muaj qhov liab liab zoo li no yom. Ces kom peb sawv daws nco thiab nkag siab li ntawd na, ok. Ces tom qab uas nws tau li no tag lawm ne, peb yuav ua li cas txuas mus ntxiv yom? Ces peb los pauv, peb los xaws tuaj yom, ob qhov hauv qab no. Los xaws tuaj ob qhov hauv qab no na, rov qab los nias rau qhov lub khwb mus puag saum no na yom. Nias rau lub khwb mus puag saum no. Tib nias rau saum no yom. Ces nej au, nej kab puas mas li no yom, puas mas li no. Puas mas li no yom. Qhov no yog txoj hlab siv uas nws poob mus rau hauv na yom. Kab kom puas mas li no na yom. Ces tom qab uas nws tau li no lawm, nej kab tias kuv yuav npaum li no xwb, txoj hlab siv no na yom, ntev npaum li no ntag lawm, loj ib yam li no yom. Los yog nej tias kuv toob kas loj zog los li cas los xws li tias kuv yuav npaum no xwb yom, ces peb copy yom, nej los nias rau qhov no na, tib nias rau qhov no ces copy yom, ib daim ntxiv yom, kom nws muaj ob daim yom. Ces paste ob daim kiag na yom. Kom nws tau kiag li no yom. Ces tom qab uas peb ua tau ob daim li no ntxiv na, ces peb los mus toj rau qhov ua no yom, peb los phwj cub peb yuav xaws na yom, nej suav ntsoov na yom. Daim thib ib thib ob yom, ntawm no yog ob daim tom hauv ntej, ob daim tom pob tw yom, nej yuav tsum yuav rau daim uas muaj qhov liab liab na, qhov liab liab cab cab na yom. Ces nej los nias rau qhov no, ces nej los nias rau lub khwj mus puag saum no. Peb phwj cub yom, nej los nias rau lub khwj mus saum no thiaj li xaws tau na yom. Phwj cub ua ntej yom, peb phwj cub ces peb yuav phwj puas mas li uas ntawm no na yom, puas mas li qhov ntawm no xwb yom. Los mus rau uas tom no, ces tag ces puas mas li uas ntawm no xwb. Puas mas npaum li no xwb yom. Ces peb los xaws na, los rau qhov lub cav xaws yom. Peb los rau qhov lub cav xaws. Peb phwj peb cub xwb na, kuv neb nam phwj peb cub xwb na yom. Xib neb nam phwj peb cub xwb. Xaws ib lwm rau no, es tsum xaws ib lwm los rau qhov ntawm no thiab. Ces tom qab uas zoo li no tag yom, ces peb cia li nias simulate xwb yom. Xws li tias qhov no nyob qis dhau, peb muab select kiag yom. Peb muab select kiag li no kom rhoom siab ib nyuag siab zog, es thiaj tsis muaj npa has yom, twb sawv thaum xaws thiaj tsis piam khaub ncaws na yom. Ces tom qab uas nws tau li no lawm ne, yuav ua li cas ntxiv yom? Ces peb cia li simulate yom. Nws tau kiag li no lawm ces yog txoj hlab siv lawm ntag lauj yom. Hlab siv no tag ces tseem yog xim dub xwb tsis tau zoo nkauj na yom, ces peb tau los pauv xim yom. Phwj xim pauv xim na yom. Ces qhov no ces peb los phwj xim ces peb los mus rau qhov puag tim no, rau qhov F no yom, rau qhov F no yom. Peb nias xim yom. Tawm no ces peb los nias rau qhov dawb dawb hauv no, ces los pauv xim liab na yom. Nias rau xim no ces los click OK. Ces peb los rau qhov no ces peb los click khab ua ces select xim, select li no tag yom. Ces koj los txav rau hauv no ces koj los rau qhov dub dub ntawm no na yom. Qhov no, los rau qhov no. Ces mus los rau qhov no, peb mus rau qhov liab liab hauv no yom. Ok, ib nyuag pliag yom, nws tab tom pauv xim ne yom. Thaum pauv no ces nej yuav tsum siab ntawd tos ib nyuag pliag ne yom, nws tab tom pauv kom zoo nkauj na yom, saib nws pauv yuav tag. Tos ib nyuag pliag na. Qhov no nws yeej noj sij hawm thiab yom, yog nej tsis paub ua mas nws kuj ua tsis laib kiag thiab na yom. Zoo li no, qhov no tseem dub dub. Ces nws kho nws ib nyuag pliag seb puas laib. Nws kho nws los txog no. Nej xob xum nws na yom, qhov no xob xum na. Nws mam ua nws xwb, yog tsis laib ces peb mam kho yom. Nej rub rub li no rau, rub li no ces ib pliag nws kuj tau na yom. Nej saib tag yom, nws tau tag lawm yom, tam sim no nws tau tag ces nws zoo nkauj los, nws zoo nkauj lawm, nws zoo nkauj lawm na yom. Ces peb los muab ua cov khaub ncaws saum no pawj tias cov khaub ncaws no nws zoo li no tias tsis zoo nkauj na yom, ces peb los muab nws pawj tias tom qab uas nws khiav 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 thiab nej rub rub ntawd tag ces nws tau lawm na yom, nws khiav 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 los tawm xim liab ploog no ces tau tias tau lawm na yom. Ces nej tau tos ib nyuag pliag yom, ces peb los pawj cov lub ris thiab lub rhob yom, ces peb los select saum no, ces los khij khuam rau no, yog mus rau qhov uas unfreeze yom, ces nej yuav pom na yom. Tau kiag cev khaub ncaws Hmoob lawm. Ces qhov ntawm no yog cev khaub ncaws Hmoob kiag lawm na yom, ces tam sim no peb ua tau lawm yom, tsis muaj teeb meem lawm na yom, txiav tau lawm. Ces raws li ua qhov no yom, muab pauv ua 005 na yom, 005, 05 yom. Ces raws li nej pom ntawm no ces kuv txiav tau lawm na, txiav tau cev khaub ncaws uas Hmoob txiv neej tib si lawm yom. Tau lub rho lub ris thiab txoj siv lawm ces nws tau tib si li no lawm na, ces nws ok lawm tam sim no yom. Peb tau txoj siv coj mus peb sia los yeej zoo nkauj lawm yom, ces qhov no yog uas vib thi txiav na yom. Zaj video no ces kuv yuav los muab xav lub rau peb tau noog hais tias nyob rau hauv zaj video no ces yog kuv qhia txog qhov uas peb txiav txoj hlab si yom, hlab si txiv neej yom, kom nws tau txoj hlab si zoo nkauj li no yom. Ces qhov ntawm no yog zaj video txiav yom, kuv ntseeg tau hais tias nej kawm tag lawm nej yuav tsum txiav tau, yog tias txiav tsis tau qhov twg no ces tiv tauj rau kuv na, ok. Nyob rau xib fwb tau yom, xib fwb mam qhia, ok. Ua tsaug ntau na.